إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونستهديه ونتوكل عليه وننيب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله لا نبي ولا رسول بعده اللهم فصل وسلم وزد وبارك وكرم وترحم على هذا النبي الكريم الرؤوف الرحيم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله وطاعته اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن أما بعد معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله. Setelah kurang lebih seminggu kita memperingati apa yang disebut sebagai Hari Santri, dan kemudian hari ini kita sebagai bangsa Indonesia memperingati tanggal 28 Oktober sebagai Hari Sumpah Pemuda. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, pemuda harus diakui menjadi lokomotif dari perjuangan, baik perjuangan berbangsa bernegara maupun juga dalam perjuangan dakwah Islamiyah atau perjuangan agama. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, pada sektor perjuangan ini kita harus mengakui bahwa pemuda ada di garda depan. Maka tidak heran kalau kemudian dunia menyematkan istilah agent of change terhadap pemuda. Pemuda adalah agen perubahan. Pemuda adalah agen perubahan dan sejarah peradaban dunia. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, sejarah tidak akan pernah melupakan bagaimana sejak masih muda orang-orang hebat ini muncul. Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wassalam, Nabiullah Musa alaihi salatu wassalam, Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Bahkan juga kita kenal cerita tentang Ashabul Kahfi. Mereka dibahasakan oleh Al-Quran sebagai pemuda-pemuda. Al-Quran menyebut dengan istilah fata, atau dalam bentuk jamaknya fityah. Ketika Al-Quran mengisahkan tentang Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wassalam,
Di dalam surat Al-Anbiya di sana disebutkan qalu man fa'ala hadza bi alihatina innahu laminadh zalimin. Siapa yang melakukan kerusakan terhadap berhala-berhala kita ini, sungguh dia orang yang melakukan kezaliman. Kemudian ayat berikutnya menggunakan kalimat qalu sami'na fata. Mereka orang-orang itu menjawab, kami mendengar ada seorang pemuda yuqalu lahu Ibrahim, dia dikenal dengan nama Ibrahim, disebut dengan fata. Ketika Al-Quran mengisahkan tentang bagaimana perjuangan pemuda-pemuda Ashabul Kahfi dalam rangka menegakkan agama, melawan rezim penguasa yang zalim, penguasa yang musyrik, yang kafir, Al-Quran menyebut nahnu naqussu alaika naba'ahum bilhaq. Kami, kata Allah, menceritakan kepadamu wahai Nabi, wahai Muhammad, tentang cerita mereka dengan benar. Innahum fityatun amanu birabbihim. Mereka itu adalah fityah, pemuda-pemuda yang beriman terhadap Tuhan mereka. Wazidnahum huda, dan kami berikan petunjuk terhadap mereka itu. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, kita juga mengenal bagaimana perjuangan baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentu juga diawali sejak beliau masih muda, dan kemudian beliau dikukuhkan menjadi rasul, menjadi nabi Allah pada usia yang relatif muda, 40 tahun. Di awal-awal perjuangan ini tentu pendukung setia beliau, orang-orang yang ada di garda terdepan perjuangan baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang-orang atau anak-anak yang masih dalam usia muda, karena usia mereka adalah di bawah baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik sahabat Abu Bakar, sahabat Umar, sahabat Uthman, sahabat Ali, dan sahabat-sahabat yang lain. Bahkan kita tahu bahwa sahabat Ali karramallahu wajhah, ketika beliau menyatakan sebagai orang yang mengikuti baginda Rasul, beliau masih usia sekitar 10 tahun. Dalam beberapa riwayat disebut masih 8 tahun, sebagai orang yang pertama masuk Islam setelah Bunda Khadijah radhiyallahu taala anha. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, kita melihat bagaimana luar biasanya para sahabat Nabi. Ada seorang sahabat yang dikenal sebagai mataharinya orang Arab, sebagai Arjunanya orang Arab, dikenal sebagai sahabat yang ganteng, yang luar biasa hebat, Mus'ab bin Umair, yang beliau membawa panji-panji perang pada perang Uhud dan gugur pada perang Uhud. Beliau adalah orang yang pertama kali diutus oleh baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke Madinah, sebelum sahabat-sahabat yang lain bergerak menuju Madinah, hijrah ke Madinah. Diutus oleh baginda Rasul dalam usia yang relatif sangat muda, masih belasan tahun. Dan dengan tangan dinginnya sahabat Mus'ab bin Umair mampu menjadikan orang-orang Madinah cinta terhadap Islam dan siap untuk menyambut kedatangan baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau juga menjadi panglima pada perang Khaybar di usia yang masih muda. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, sahabat Ali, kita kenal bagaimana beliau menjadi panglima perang pada usia yang sangat muda. Kita kenal sahabat Zaid bin Thabit, ketika beliau masuk Islam disebutkan dalam riwayat baru berusia sekitar 11 tahun. Dan ketika terjadi perang Badar, perang Uhud, beliau merengek-rengek untuk minta ikut dalam peperangan ini, yang kemudian ditolak secara halus oleh baginda Rasul. Dan kemudian pada saatnya yang usia yang masih sangat relatif muda, beliau diamanahi oleh baginda Rasul untuk menjadi penulis wahyu, penulis Al-Quran di usia yang masih belasan tahun, dengan jabatan
yang sangat prestisius, dengan jabatan yang sangat mulia. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, ada sahabat Mu'adz bin Jabal ketika diutus oleh baginda Rasul sebagai mufti, sebagai qadhi, kalau bahasa kita mungkin sebagai hakim agung ke Yaman. Dia dalam sejarah disebut masih usia 17 tahun. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, kita kenal bagaimana sahabat Ibnu Abbas dan lain sebagainya, orang-orang muda yang hebat, yang luar biasa. Ketika kita bicara tentang bagaimana Islam bisa tersebar sampai ke benua Eropa dan lain sebagainya, kita kenal ada panglima yang namanya Tariq bin Ziyad yang mampu menundukkan Spanyol menjadi jalan bagi masuknya Islam ke Eropa dalam usia yang juga relatif muda. Kemudian kita juga kenal Salahuddin Al-Ayyubi yang mampu mengalahkan orang-orang Nasrani dalam perang salib dan mampu merebut Yerusalem, Baitul Maqdis, dalam usia yang relatif sangat muda. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, perjuangan republik ini juga diisi oleh orang-orang muda. Bagaimana Sumpah Pemuda pada tahun 28, para pemuda berkumpul dan kemudian menyatakan tekad bertanah air satu, tanah air Indonesia, berbangsa satu, bangsa Indonesia, berbahasa satu, bahasa Indonesia. Mereka adalah anak-anak muda. Ada Muhammad Yamin, ada Sugondo Puspo Saswito, kemudian ada juga Amir Syarifuddin dan lain sebagainya. Mereka adalah anak-anak muda. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, kalau kita kemudian juga mengenal bagaimana Hari Pahlawan, kita kenal dengan sebutan, ada sebutan arek-arek Surabaya. Tentu kita mengenal bahasa sebutan arek itu adalah bahasa sebutan untuk anak muda. Dikenal sebagai arek-arek Surabaya, menggambarkan betapa semangatnya orang-orang muda, anak-anak santri dan lain sebagainya yang umumnya usianya masih belasan atau mungkin baru likuran. Luar biasa perjuangan ini. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, kita yang mungkin beranjak tua, tentu kita akan melewati masa itu, dan kita tentu berkewajiban untuk mempersiapkan bagaimana generasi muda kita, anak-anak kita. Jangan sampai kemudian masjid kita ini sepi dari anak-anak muda. Kita gerakkan bagaimana remaja masjid, remaja musola dan lain sebagainya, kita bekali dengan bekal yang baik, keimanan yang mantap, keislaman yang benar. Dan ini menjadi tantangan bagi kita. Kita hidup di zaman di mana derasnya pengaruh-pengaruh globalisasi, pengaruh liberalisme, pengaruh faham-faham yang tidak sesuai dengan faham aswaja. Kita kokohkan, kita mantapkan akidah tauhid dan keimanan anak-anak muda kita, bagaimana mereka nanti ke depan akan menjadi pengawal Islam dalam kerangka Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, kita diingatkan oleh Al-Quran dalam surat An-Nisa, jangan sampai kemudian generasi kita menjadi generasi yang lemah, anak-anak muda kita menjadi anak-anak yang lemah, lemah imannya, lemah akidahnya, lemah pendidikannya, lemah ilmunya, lemah ekonominya, lemah politiknya. Allah mengingatkan kita, wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaqullah wal yaqulu qawlan sadida. Kita harus ingat bahwa pemuda-pemuda sekarang adalah calon pemimpin-pemimpin masa depan. Syubbanul yaum rijalul ghad. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, moga-moga khutbah singkat ini memberikan semangat kepada kita, memberikan kesadaran kepada kita untuk kita semua mempersiapkan generasi-generasi muda yang jauh lebih baik, yang betul-betul siap mengawal Islam dalam kerangka Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan jangan lupa, pemuda-pemuda sekarang harus mau belajar terhadap yang senior, belajar terhadap para sepuh, dan para sepuh, para senior juga harus siap
untuk menjadi contoh yang baik, memberikan bimbingan, memberikan arahan, petunjuk dan lain sebagainya. Dan moga-moga kita semuanya ketika Allah memanggil kita dalam kondisi yang husnal khatimah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. إن الحمد لله نحمده حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة إرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وكرم وترحم على هذا النبي الكريم الرؤوف الرحيم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر. فيا أيها الحاضرون الكرام أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته. اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى عنه والزجر. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه فقال ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين وأعل كلمتك إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والزلازل والشدائد والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا الذين اتخذوا من دون الله آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم
أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله